Evet, buruşturduk, buruşturduk. Bardağımızın içine şöyle iyice dibine koyup parmağımızla bastırıyoruz. İyice. Şöyle ters çevirdiğimizde peçetemiz aşağıya düşmesin. Kontrol edin. İyice parmağınızla itin. Ters çevirdiğimizde peçetemiz düşmesin. Sıkıca dursun. Evet, buradan görünsün. Sonra bardağımızı tam böyle ağzı aşağıya gelecek şekilde, dik bir şekilde, bakın çok dik bir şekilde suyun içine batırıyoruz. Ama dik. Hiç sağa sola kaymasın. Ve bardağım şu anda tamamen, gördünüz mü, şuradan görünüyor. Tamamen suyun içinde. Üzerinden bastırıyorum. Ve aynı şekilde tutup hiç sağa sola kaydırmadan dik bir şekilde yukarı kaldırıyorum. Bardağımın dışı ıslak, bakın sular damlıyor. Ama peçeteyi çıkarıyorum. Peçete tamamen kuru. Siz de yapın bakalım. Evet, kuru mu peçeteniz? Evet. Peki neden bu peçete ıslanmadı? Çünkü bu bardağın içinde bir miktar hava vardı. Suyu iterken bu bardağın içindeki hava boşluğu peçetenin ıslanmasını önledi. Ama bardağı koyduğumuzda sağa sola kaydırsaydık eğer, tekrar yapalım. Peçetemizi tekrar bardağın içine koyalım. Bastıralım. Bardağımızı suyun içine koyduğumuzda şu şekilde sağa ya da sola, öne arkaya kaydırsaydık, yapalım. Bakın hafifçe çeviriyorum. Baloncuklar çıkıyor. Gördünüz mü baloncukları? Evet, baloncuklar çıktığında peçetemiz ıslanıyor. Islandı mı sizinki de? Gördünüz mü hava baloncuklarını? Evet, ıslanmayan peçete deneyimiz bu.